Pues vamos a ver jaguar. Como te comentaba, todos los sonidos son hechos a mano, son manuales. Y por ejemplo, ¿cualquiera lo puede hacer o necesitas alguna técnica especial? Lo puede hacer. Ya tiene lo que es el sonido. Lo único que hacemos es como el... ponerle la mano, ¿no? Ese es el jaguar. Tenemos increíble. El coyote. Es este es igual de barro negro con incrustaciones de piedras e incrustaciones de epópsica, ¿sí? Todo es manual. Todo es hecho desde el DF. Teotihuacán, Estado de México, de las pirámides.